Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь 2025-тәи ашықәс азын ишьақәирӷәӷәаз апрограмма инақәыршәаны акоманда уи аԥсҭазаара аларҵәара нап адыркит. Еснагь еиԥш иахьагьы уи аспорти, аҿар рполитикеи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, аҵаси, ахатәы бызшәа аиқәырхареи роуп изызку. Ирацәоуп ҵыԥх инарыгӡоз апроектқәа, маҷк иԥсахны сынтәа анархаз аусгьы, иҟоуп ҿыц ихацдыркыз апроектқәагьы. Аԥсуа-абаза конгресс акоманда азын ҳазҭалаз ашықәс иалагеит угәы иаахәаша аиԥыларала. ААК иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы инапынҵала аконгресс акомандеи Ҟарачы-Черкесскантәи акоманда «Алашареи» Адыгатәыла ахада Мураҭ Кәымпилов идикылеит. Аиԥылара аиҩызаратә ҟазшьа аман, атәыла ахада изеиҭарҳәеит русуратәы инарыгӡо апроектқәа рҵакы. Была сильная заинтересованность вот наших друзей, вот наших братьев из Адыгеи. Вот встреча была запланирована на час, но она длилась свыше 2 часов. То есть это такой показатель того, что наша деятельность, она, скажем, привлекает. И если будет возможность в этом году вот провести какие-то совместные проекты. То есть было поручение от главы Республики Адыгея составить дорожную карту для того, чтобы в перспективе вот была возможность проведения совместных проектов и поделиться таким небольшим скромным нашим опытом. Надеюсь, эта встреча принесёт свои плоды в этом году. Вот с такой вот встречи, вот с такого приятного знакомства начался этот год. То, что мы сегодня познакомились, тоже внесли в общую копилку. Я с удовольствием, очень приятное знакомство. Вы очень серьёзным делом занимаетесь, и это даже не дело, это призвание, да, вот если ты, ну, в душе этим не горит в душе ничего, то ты этим не можешь. А вы прям этим занимаетесь от души, поэтому вам огромное спасибо. Проект по возрождению и развитию национальных игр «Аимҵакьачара». Вот в прошлом году, можете нас поздравить, была учреждена федерация по национальным видам спорта. И теперь вот мы совместно с командой Конгресса будем уже помогать федерации. Вот, то есть это уже на новый уровень перешёл этот проект, и таких проектов очень много. Вот. Также хочется отметить, что у нас добавились новые проекты. Новые проекты, направленные на образование, аԥсуара, вот в частности, сейчас вот недавно была встреча в АГТРК, вот, и где мы совместно будем запускать проект по аԥсуара. Это будет 24 интервью, если не ошибаюсь, с историками, этнографами, со специалистами, где будут обсуждаться разные тематики аԥсуара. И это первый этап этого проекта будет, а второй этап уже из этой команды, которая будет в течение года, скажем так, обсуждать эти острые вопросы аԥсуара, уже будет составлена комиссия, команда, которая будет уже работать над тем, чтобы сделать настольную книгу аԥсуара, скажем так. Ну, это такой вот второй этап. Этот год обещает быть насыщенным. Вот, мы, как всегда, готовы к реализации нашего плана подписанного, так что будем стараться их реализовать в полной мере. Аконгресс аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцуразы аҟәша иацнаҵеит апроект «Аимадара». Уи апроект анагӡара иаҿуижьҭеи абар шьҭа ахԥатәи ашықәс иҭалеит. Ари ашықәс азын раԥхьатәи аныҟәара еиҿкаан Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзын. Аҳҭнықалақь аҿы дара ирзеиҿкаан акультуратә программа. Раԥхьаӡа иргылан ахәыҷқәа акерамикатә студиа «Рама» аҟны анышәаԥшь аус адырулартә еиԥш алшара рыҭан. Анаҩсан аҵаҩцәа аҳәынҭқарратә музеи иаҭааит, уаҟа дара рзын еиҿкаан аинтерес зҵаз аекскурсиа. Традиционные, полюбившиеся уже проекты мы также продолжаем, реализовываем. Это по начальной военной подготовке, а также проект «Аимадара». Ну, также в нашей копилке появились новые проекты, которые вот в этом году ждут запуска или уже запустились. К примеру, это проект «Аха». А также в планах у нас ещё реализовать проект такой культурного характера, который называется «Ночь в музее», где мы детишек с разных регионов нашей страны будем привозить сюда, знакомиться с нашей историей и знакомиться вообще с культурой музееведения. И, естественно, наша деятельность по помощи, по реализации инициатив с местных представительств, она продолжается. Вот буквально у нас на днях в планах поучаствовать в обустройстве, в строительстве спортивной школы в селе Куланархуа. Также хотим ещё принять участие в благоустройстве детской площадки в селе Бармиш, где сельчане сами своими руками установили детскую площадку, и мы по возможностям хотим тоже поучаствовать в этом процессе. Ари ашықәс азын аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцуразы аҟәша ихацнаркит апроект ҿыц «Ахьа». Уи апроект иадрыԥхьалеит атәылахьчара аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет астудентцәеи. Аҽны иеизаз зегьы рымҩа ааигәамызт, егьымариамызт. Атәылахьчара аминистрра ацхыраара иабзоураны амашьына дуқәа аиҭаҳатәқәа рықәҵаны Аҟәа араион иаҵанакуа адгьылқәа рахь идәықәлеит. Амҩан ицәырҵуаз аԥынгылақәагьы идыршәомызт астудентцәа, еиҳагьы ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Аҳәынҭқарратә фонд иахәҭакуа Ешыратәи абнақәа иҭацәу арҭ адгьылқәа руак аҿы шықәсқәак раԥхьа иӡбан еиуеиԥшым аҵлақәа реиҭаҳара. Абна аиҭашьақәыргылара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны адгьыл хкаан, есышықәса аҵла ахкқәа жәпакы еиҭарҳауан. Игәарҭон ари адгьыл ианаало ахкқәа, ишеилкаахаз ала, иаднамкылазгьы ҟалеит. Еиҳаракгьы ашәарҭа иҭагылоуп ахьаҵла. Уи апроблема цәырҵижьҭеи 100 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит, ҳара ҳҿы мацара акәӡам, Европа ахьынӡанаӡааӡогьы ари азҵаара ҵарны иқәгылоуп. Рыцҳарас иҟалаз ахьаҵла ачымазара алаҽит, насгьы аҳауагьы есааира аҽаԥсахуеит, убри аҟнытә ахьа ақәӡаара иаҿуп. Ахьа аиқәырхара хықәкыс иҟаҵаны аконгресс акоманда иаԥшьнагеит ари апроект. Убас хықәкыс иҟаҳҵеит абри ахьа џьара шьақәыргылара ҳацхрааратәазы аиҭаҳара. Абра уажәы иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы ари Аҟәатәи абна нхарҭатә иатәу адгьылуп. Цхыраара ду ҳарҭеит атәылахьчара аминистр абра ҳманшәаланы ҳаицны ҳаиратәы, егьыс убас исҳәар сҭахуп, Аԥсуа ҳәынҭқар университет агроинженертә факультет аҵаҩцәа абра иҟоуп, уи дара зегьы иаԥышәоуп, избан акәзар, дара рхырхарҭа изҿу ԥхьатәи рзанааҭ хәыҷык џьара ирыхәоуп ҳәагьы ҳгәы иаанагоит. Абас ҳаидгыланы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Аҟәатәи аофис зегьы абра ҳааны аиҭаҳара мҩаԥаҳгоит. Ҳгәы иаанагоит, ҳнапы, ҳшьапы маншәаланы абас ԥхьаҟа иҵегьы ахьа ашьақәыргылара ҳацхраап ҳәа. Зынӡаск еиҭарҳаит 200 шьапы рҟынӡа, аиҭаҳатә Очамчыратәи абнанхамҩатә станциа аҟынтә иааргеит. Ахьа ибзиан иаднакыларц азын егьырҭ аҵла хкқәеи иареи еилаԥсаны еиҭарҳаит. Здесь несколько пород: клён, ликвидамбур, каркас южный, немножко шелковицы для разнообразия каштану. Ну, чтобы, в общем, как-то разрядить его среди других пород, спрятать, как я уже сказал. В рамках программы по попыткам поддержания популяции каштана мы что-то высаживаем, конечно, но вот эти все грибковые заболевания, которые во всём мире так сильно размножились, они заставляют нас идти на какие-то хитрости. Вот мы сегодня здесь сажали, пряча саженцы каштана, как бы создавая естественный барьер из других пород, делали разреженную посадку каштана, потому что в чистых насаждениях, где сплошной каштан, достаточно одному недругу проникнуть, и быстро потом между деревьями эта зараза распространяется. Вот такие попытки в предыдущие несколько лет у нас были в Ткварчальском лесхозе. Небольшая была у нас такая площадка, питомничек, где каштан вырастили сами из семян, рассадили в окрестных лесах. Ну, посмотрим результат. Так быстро, конечно, нельзя сказать. Лет 15-20 должно пройти, чтобы посмотреть, что получилось. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет астудентцәа ргәацԥыҳәаны аҵла шьапқәа еиҭарҳауан. Дара рзын ари практикак аҳасабала имҩаԥысуан, рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны абаҳа зкыз. Моя первая практика, получается. Первый раз сажаю саженцы. Скажи, ты первый раз, говорят, лопату? Да, вот сейчас первый раз лопату держу. И какие ощущения твои? Ну, хорошие. Солнце не так уже печёт. Всё хорошо. Аинтерес амоуп. Ҳара ҳзанааҭ иадҳәалоуп ари аус. Жәаҳәарада, уи азын ҳалаҳархәит. Агроинженертә факультет ҳасабалагьы абри агроном уахәаԥшуазар, уиаарагьы ауаа ирҭахымзаргьы алшоит, аха сгәаанагарала ухы азукыр еиӷьуп, избанзар атәыла иацхраауа занааҭуп иара. Иалыскаар сҭахуп аҩбатәи акурс, ахԥатәи акурс роуп иахьа иааҳгаз. Нас ԥышәак роуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, иргәаԥхап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иудыруеи аӡәы агәаԥхара иоур, абри аус иациҵар, убас еиԥш агәыӷрақәа ҳамоуп. Агроинженертә факультет ахьӡала, астудентцәа рыхьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсуа-Абаза конгресс аусзуҩцәа абас еиԥш иҟоу апроект шьақәзыргылаз, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳастудентцәагьы алшара роут рхы аладырхәырц азыҳәан, аԥышәа адыррақәагьы рынаҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит. Арра маҵзура зхызго арԥарцәагьы ацхыраара ҟарҵон аҵла шьапқәа реиҭаҳараҿы. Дара рыбжьара иҟоуп агроинженертә факультет иалгахьоу. Саргьы ари аҵара салгахьан агрономын, агроинженерный факультет, специальность агрономиа, саргьы сылгахьазоуп, иахьа нас абас иоуп, абри ҳамоуп анырҳәа, интерес сыман, аинтерес сауан егьин, сааит, ҳахәаԥшуеит нас, акы ҳрыцхраауеит егьи. Иааидкылан абра ҩышәшьап еиҭаҳауеит, ахьа ҩба-хԥа хкы ауп, нас акыргьы еиҭаҳҳахьеит, макьана нас аус ҳауеит иҵегьы. Ну, нам командир наш сказал, что проводится акция, спросил восемь желающих, там, военнослужащих, кто может приехать, и вот мы откликнулись, я и мои товарищи. Нет, не первый раз, конечно, в деревню ездили, к бабушке, к дедушке помогали, но в основном это редкость. Ну, пару саженцев посадили. Ну, не тяжело? Не тяжело, нормально. Аконгресс аусзуҩцәагьы, астудентцәагьы, арра маҵзура зхызгогьы рыжәҩа еибыҭан аус руан аҽны. Доусы иҭахын иара ихәҭаа алаигаларц ари хра злоу аус. Иаҳҳәар ҳалшоит апроект ахьа қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа. Уи иалахәыз зегьы рус нагӡаны, ргәы раҳаҭны шьҭа алҵшәа иазыԥшызаауеит. Аконгресси Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки еицымҩаԥыргаз аусура иалҵшәахеит апроект ҿыцқәа ҩба «Аурашьа, аԥсуа кәашара». Урҭ арҵагатә видеоурокқәа роуп. Аԥышәа ду змоу акәашацәа хадара злоу акәашаратә елементқәа авидеоурок аҳасабала иҭарыҩлоит. Агәаҳәара змоу зегьы аҩны идәылымҵкәа урҭ рҵаразы алшара роуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс сынтәа абри 2025-тәи ашықәс азыҳәан агәы иҭоуп ааҵара даараӡа ирацәаны апроектқәа ҳара ҳаҟәшаҟынтәи, уи аҿареи аспорти рыҟәша. Аимҵакьачара апроект иацаҳҵоит. Уажәы амастер-классқәа ҳәа захьӡу убри иааиуа амза инаркны ҳалагоит, ақыҭақәа ҳахьыҟамыз ҵыԥх-ҵыԥхцәа макьана иаанханы иҟоуп, убрахь ҳцарц ҳҭахуп, идҳарбарц аԥҟарақәа ишыхәмартәу, уи адагьы ҳгәы иҭоуп ашықәс анҵәамҭазы аицлабра мҩаԥаҳгарц ҵыԥх еиԥш. Ари апроект «Аԥсуа музыка» ҳәа захьӡу, уигьы уажәы иааиуа амчыбжьқәа рзыҳәан аконцерт ҟаҳҵоит, аконцерт аҿы даараӡа ирацәаҩны ахәыҷқәа рхы аладырхәуеит. Нас ҳгәы ишҭоу ҵыԥх еиԥш абри «Иарбан, иаба, ианбеи» аквизи абас еилагӡаны ишааҳҵаз еиԥш, сынтәагьы амала хәыҷык ирҭбааны, аԥсуа зҵаарақәа иаҳа абри алафк аҵаҵаны, мамзар амузыка аганахьала убас иаҳа аҿар аинтерес роурц рзыҳәан убас иааҳҵарц ҳҭахуп. Ашықәс алагамҭоуп, ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу абыржәы зегьы еилагӡаны аусура агәақьҳәа ҳалагоит. Ҳамчқәа хәыҷык ҳаԥсшьаны ҳауп, ҳамчқәагьы ҭалеит. Агәабзиарагьы ахьӡы сыздырам, агәалаҟазаара бзиаӡақәа даараӡа иҳамоуп. Аҿари абаҩрҵәыреи рырҿиаразы аҟәша ари ашықәс азын иацнаҵеит ашкол хәыҷқәа рзы асоциалтә проект ҟаҵара ашьаҭақәа ирызку атренинг. Ҩымш рыҩныҵҟа аҟазацәа Ԥақәашьтәи ашкол аҵаҩцәа асоциалтә проект аиқәыршәашьа рзеиҭарҳәон. Уи аконгресси аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки еицымҩаԥырго проектуп. Аус ауеит 2024 шықәса инаркны. Хықәкыс иамоуп гәыԥла аусеицура аиӷьтәреи ауаа ргәы иҵхо апроблемақәа ралԥшаареи анаҩс урҭ зыӡбо апроектқәа ралкаара. Ас еиԥш иҟаз апроект иалҵшәахеит Галтәи абжьаратә школ аҿы аԥсуа бызшәа аҵара иазкыз акурсқәа рымҩаԥгара. Аҵаҩцәа рхала ирҭаххеит инарҵауланы аԥсуа бызшәа аҵара, уи аҿы адгылара рырҭеит аиҿкааҩцәа. Хәажәкыра мзазы ихацыркын Галтәи ашкол хәыҷқәа аԥсшәа дырҵаразы акурсқәа. Апроект аҷыдарақәа ртәы уҳәозар, ҳара амҩаԥгацәа ҳаума, иара арҵаҩцәа роума, азыҟаҵаҩцәа роума, аӡәгьы ирыҵаиҳәаӡом. Дара абри апроект мҩаԥгатәуп, абри адгылара аҭахуп ҳәа, иара араҵәҟьа дара ирымоуп ахақәиҭра, дара иалырхуеит иаҳа ихадоу ҳәа ирыԥхьаӡо апроблема. Убригьы апроект мҩаԥысуеит мызкы. Апроект амҩаԥгаразы дадыԥхьалан Сариа Ҳашыг-ԥҳа. Уи лымоуп аԥышәа, ас еиԥш иҟоу акурсқәа рымҩаԥгара. Иара лықәрагьы, нас, дқәыԥшуп, уигьы даараӡа акрызҵазкуа ҭыԥ аннакылоит, избанзар дареи лареи реилибакаара иаҳа даҽакуп, насгьы илымоу аԥышәа лхы иархәаны, абри реилибакаара, нас, иаҳа иазнарҳауеит рдыррақәа. Агәыԥ акурсқәа рҿы 20-ҩык ауаа ыҟоуп. Дара, нас, мчыла аурокқәа рахь аӡәгьы иааиԥхьаӡом, рхатә гәаԥхарала иаҭаауеит, рхыԥхьаӡара есымша иазҳауеит. Убри азыҳәан уи угәы иахәоит даараӡа, ас мчыла акәымкәа, дара иалырхыз апроект убас иазнеиуеит гәаҳәарала, сгәы иаанагоит убригьы алҵшәаҿы иаҳбап ҳәа. Аԥсуа бызшәа адырҵара иазку акурс мчыбжьык ахь ҩынтә имҩаԥысуеит. Арҵаҩы Галтәи ашкол даҭааны, 45 минуҭ рыҩныҵҟа ахәыҷқәа аԥсшәа длырҵоит. Аиҿкааҩцәа ишырыӡбаз ала, урокҵас акәымкәан, еиҳа аинтерактив ҟазшьа аҵаҵаны, аҵаҩцәа ргәы мҿыӷьуа, ирлахҿыхны имҩаԥысуеит. Сариа Ҳашыг-ԥҳа ишазгәалҭо ала, ус ахәыҷқәа абызшәа еиҳа игәныркылоит. Еиуеиԥшым темақәа ҳарзааҭгылоит, дара иаҳа рыԥсҭазаараҿы ирыхәаша, еснагь нас излацәажәо атемақәа рыла раԥхьатәи аетап аҿы ус ҳалацәажәоит, ирзымариахарц азыҳәан. Анаҩс, дара зегьы, аиаша азыҳәан, агәаҳәара ду рымоуп рхатәы бызшәа аҵара. Еснагь дара, ҳара агәыԥ ҳамоуп асоциалтә даҟьаҿы. Уа ианырҵоит зны-зынла ианбаҳауа, шәанбаауа ҳәа, уи зегьы гәахәарыла исыдаскылоит, хымԥада, иара уи инацҵаны аҭакԥхықәра дугьы исзышьҭоуп, аха сгәы иаанагоит дареи сареи ҳаицхыраарала ус алҵшәа бзиа ҟаҳҵап ҳәа. Иҟоуп, ҳәарада, ажәақәак ирцәыцәгьоу, иаразнак азныказы агәынкылара хәыҷык иуадаҩзаргьы, уи иаҳа инарҭбааны ҳалацәажәоит, мамзаргьы егьи аурок аҿгьы ҳазааҭгылоит, иаҳа нас игәныркылоит ибзианы. Хымԥада, ари ашкол аҿы аԥсуа бызшәа маҭәарк аҳасабала ирҵоит, аха амилаҭ ахьеилаԥсоу иахҟьаны иҟоуп зынӡа изцәуадаҩугьы. Абызшәа азын зегьы рдыррақәа еиҟарам, ибзианы издыруагьы ржәа рдырҭбаарц азын акурсқәа рахь иныҟәоит. Аԥсуа бызшәа ашкол аҿынгьы иаҳдырҵоит, аха са санхәыҷыз нахыс ԥсышәала ҳцәажәон аҩны, сан саби дцәажәон ԥсышәала, убри ахьынтә исҵеит аԥсшәа. Нас аԥсуа бызшәа азыҳәан бара Ааи, проблема бмаӡам. Мап, исмаӡам. Аха абра акурсқәа, нас аԥсуа бызшәазы иҟалоит ҳәа анбарҳәа, нас? Усгьы схала срыхәарц сҭаххеит, сааит, сҩызеи сареи ҳаицааит. Исзымдыруа ажәақәа сҵарц сҭахын, еиҳа исҵарц сҭахын аԥсуа бызшәа, убри азыҳәаны ҳааит. Даараӡа исгәаԥхоит, ажәа ҿыцқәагьы исзымдыруа зегьы сҵеит. Олимпиадагьы сыман абыржәы, аиашаҽны. Шәалахәызма олимпиада? Аиеи, ҳалахәын. Нас иарбан ҭыԥу ибгаз? Макьана ҳаздырӡом. Аиеи, аԥсуа бызшәазы, аха макьана сыздырӡом, ҳарымҳәаӡац. Абхазский язык вообще мне нравится с детства. Непосредственно изучение абхазского языка началось в садике тоже. Однако вот абхазский язык мы начали изучать именно в школе с первого класса. И до сегодняшнего дня мы изучаем абхазский язык, и соприкосновение с абхазским языком только в школе, конечно. На улице очень мало кто разговаривает здесь у нас на абхазском, только носители, и в семье у меня нет носителей, однако очень хочется его изучать, и он меня привлекает. Стыдно не знать абхазский язык, это вот язык, который, я думаю, должны знать все, которые живут в Абхазии. Но я могу писать, читать, разговаривать не совсем могу, конечно, но что-то понимаю, что-то улавливаю в речи. И говорить какие-то слова определённые могу. И, конечно, курсы тоже мне очень помогли. Один месяц, но всё же какой-то результат есть определённый. Сара Дмитри сыхьӡуп, сара исыжәлоуп Соселиа, сара исхыҵит 16 шықәса, аҵара сҵоит Галтәи абжьаратә школ номер 1, Агәмаа Занбеи-ԥа лыхьӡ зху. Сара Гал сынхоит, Ареспублика Аԥсны. Сара 11-тәи акласс аҿы аҵара сҵоит, да. Аклассқәак ашкол уалгар, занааҭс иалоухуеи, уабаҭало? Амедицинатә факультет сҭалар сҭахуп. Аԥсуа бызшәа адырҵара иазку акурсқәа ҩымз имҩаԥыслоит. Аҵаҩцәа ражәақәа рыла ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп арҵаҩи дареи анаҩстәи реиԥылара. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҵареи асоциалтә активреи агәабзиарахьчареи рыҟәша ашықәс алагамҭаз Аҵәҩыбжьатәи ашкол аҿы адиспансеризациа мҩаԥнагеит. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ахәыҷқәа ргәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭеит аҳақьымцәа. Иазгәаҭатәуп уажәазы аконгресс аусзуҩцәа адиспансеризациа иадҳәалоу апроект шааннакыло, избанзар Урыстәылатәи аҳақьымцәа мҽхакы ҭбаала ахәыҷқәа ргәабзиара гәарҭоит. Уи ахаҭыԥан аконгресс аусзуҩцәа егьырҭ еиуеиԥшым апроектқәа рымҩаԥгара нап адыркит. В феврале этого года в рамках своей работы в Общественной палате Изольда Хагба познакомилась с представителями некоммерческой организации, которая работает в Ростовской области, Центр общественных инициатив. Как раз в этот период в России был объявлен дополнительный конкурс, спецконкурс в рамках деятельности Фонда президентских грантов Российской Федерации. И коллеги из некоммерческой организации Центр общественных инициатив изъявили желание поработать, открыть для себя новое направление работы, работу с Абхазией. И в этом плане Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс выступил как организация-партнер для того, чтобы обозначенная некоммерческая организация написала проект, который в итоге получил название «Точка роста НКО Абхазия». Этот проект в итоге выиграл свой грант в фонде президентских грантов и будет реализован. Проект заключается в том, что будет установлено сотрудничество с нами, и в рамках этого сотрудничества будет углублен проект по социальному проектированию, который ВАК проводил в прошлом году. Ранее в рамках этого проекта мы отправлялись в школы, проводили двухдневный тренинг по социальному проектированию, по итогам которого дети выявляли волнующие их проблемы вокруг себя и писали небольшой проект. И один из проектов побеждал и получал финансирование в размере около 100 тысяч рублей. Благодаря нашему новому партнерству этот проект получается углубить, и получается, что школа получит не только мини-грант на реализацию идей детей, но также в школе будет оборудовано общественное пространство. Здесь имеется в виду небольшой класс, который будет оборудован проектором, экраном, компьютером, пуфиками, ну и в целом всем необходимым для того, чтобы дети реализовывали свой творческий и свой общественный потенциал. Также у нас заложена возможность провести при необходимости небольшой косметический ремонт в таком выделенном нам под это дело помещении. Где-то с февраля этого года проводимый нами ранее проект по диспансеризации сельских школьников проводится коллегами из России, и у нас появляется возможность больше сфокусироваться на других наших инициативах. В частности, мы в этом году продолжаем наше сотрудничество с Майей Цибулевской и планируем в этом году провести две серии двухдневных тренингов по повышению квалификации для преподавателей в школах, преподавателей естественных наук. Аҵареи асоциалтә активреи агәабзиарахьчареи рыҟәша иацнаҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы еиҳабы Маиа Цибулевскаиа далархәны ашкол хәыҷқәа рзы аекологиатә тренингқәа рымҩаԥгара. Убасгьы иацҵоуп ашкол хәыҷқәа занааҭ алхразы ацхыраара рыҭара иазку апроектгьы. Уи азын аколлеџьқәеи аҵараиурҭақәеи русзуҩцәа рыцны ашколқәа ирҭаауеит, аҵаҩцәа ирыҿцәажәоит, ргәы иҭоу еилыркаауеит. Иахьазы ҳтәылаҿы иддырҵо азанааҭқәа ртәы рзеиҭарҳәоит, ажәакала, аҿар раԥхьаҟа изакәхарц ирҭаху аус аҿы ирыцхраауеит. Хымԥада, нас уи аԥсуа бызшәагьы ӡырнагоит, аԥсуа литературагьы ӡырнагоит, ақыҭа школқәа рҟны аҵара зҵо ахәыҷқәа ааԥхьара раҳҭоит. Аԥсуа театр аҟны Елеонора Коӷониаԥҳа дарԥылоит, ирзеиҭалҳәоит атеатр аԥсҭазаашьа, атеатр аҭоурых, иара ахыбра анзыргылаз, иандыргылаз, иарбан стилиу, нас убыс акәмаҵамақәа, акорифеицәа, атеатр акорифеицәа ртәы рзеиҭалҳәоит, насгьы асцена ашьҭахь иҟоу абри рҽахьеиҭаркуа, рҽахьеиларҳәо, агрим ахьыҟарҵо, убырҭқәа зегьы ахәыҷқәа ирҿлымҳауп, бзиа ирбоит. Уажәаԥхьа иҟаз аиԥылара аан аҷкәынцәа руак агрим, аԥаҵақәа, ахылԥа, егьи, нас ахәыҷқәа ирлахҿыхны дырԥылоит, алаф аҵаҵаны ирзеиҭалҳәоит Елеонора Уи даара илықәманшәалахоит. Убри ашьҭахь, нас, иара атеатр ахыбраҟны ахымҩаԥгашьа далацәажәоит, иаҳҳәап, хәыҷык уагханы уаазар, уҭыԥ аҟны ушнеиша ииашаны, нас убырҭқәа, убри аамышьҭахь иара аспектакль иахәаԥшуеит ахәыҷқәа, хымԥада, дара рзыҳәан ари, нас, ҭыҵроуп, насгьы ҳара иаҳҭахуп убри агәыблыра ркырц, убри ргәаԥхартә, аӡәы занааҭс иалихыр ҟалоит актиортә ҟазара. Убырҭқәа ирызкуп, иара убас сынтәа атеатр аҟны абуфеҭ ҿыц иаадыртит. Насгьы убраҟа ахәыҷқәа ирзаԥаҳҵоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, акы инацҳаратәы, насгьы убригьы нас атеатралтә ԥсҭазаара иауакуп ҳәа иҳаԥхьаӡан, уигьы ацаҳҵеит. Убас макьана азыҳәан ҩынтә роуп ҳахьнеихьоу, аха ари ашықәс иалагӡаны иҵегьы ҳҭыҵрақәа ҟалоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Ашықәс анҵәаанӡа иҵегьы апроектқәа ҳамоуп, абри азанааҭ алхра азыҳәан атренингқәа иҵегьы имҩаԥаҳгоит, иара убас ҵыԥх маи мза азыҳәан абри аҩыза апроект мҩаԥаҳгеит Владислав Арӡынба ирамш иақәыршәаны, нас ибзианы дыздыруаз, аус ицызуаз ауаа ҳрыԥхьаны аиԥылара ҟаҳҵеит, аҿарацәа адкыланы. Сынтәагьы, нас, ҳгәы иҭоуп, макьана иахьыҟаҳҵо аҭыԥ алҳамхыцт, аха абыржәы ҳалацәажәоит, насгьы ааԥхьара раҳҭоит, изҭаху зегьы инеины иӡырҩыр, иахәаԥшыр ҟалоит. Уи сынтәа, хымԥада, имҩаԥаҳгоит иааиуа амза азыҳәан. Ишаԥу еиԥш, аинформациатә ҟәша аусура иацнаҵеит, аматериалқәа зегьы ф-бызшәак рыла икьыԥхьны асайт иҭаргалоит. Анҵамҭақәа еиҳарак аконгресс имҩаԥнаго аусура иазкуп. Мы по-прежнему продолжаем освещать деятельность всех отделов Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса. Так, например, с 2025 года уже было выпущено более 60 публикаций. С ними наши пользователи могут ознакомиться на официальном сайте ВАК и в наших социальных сетях. Также стоит отметить то, что было выпущено два новых лонгрида. Эти лонгриды посвящены таким проектам, как «Аԥсуа кәашара», видеоуроки для начинающих, и обучающие карточки на абхазском языке для детей. С начала 2025 года проект «Гукала» также пополнился двумя выпусками. Гостями передачи стали советник посольства Абхазии в Российской Федерации Кан Тания и доктор-невролог Альбина Худжава. В планах нашего отдела по-прежнему освещать деятельность Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса. Следите за новыми публикациями на нашем сайте и на наших страницах в социальных сетях. Впереди будет много нового и интересного. Иааидкыланы иаҳҳәозар, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь 2025-тәи ашықәс азын ишьақәирӷәӷәаз апрограмма инақәыршәаны апроектқәа зегьы рынагӡара нап дыркуп.